Muszę to jeszcze ino powiedzieć. Trefia niedawno jednego mojego kamrata jeszcze z Politechniki, kiedanoście od mnie nikaj się nie spikli, a i nasze drugi po tych studiach setnie ci się we inszych kierunkach rozejszli. Teroski, kiedy ci go trefił sam u mnie na pnioka, zdał mi się on jakiś taki teskliwy i markotny. Skrzywił ino gęba, zrobił macha jak mnie ujrzał. Pyrsk Erich, co tam ucia? Uradowałeś się festenie z naszego trefu. Tam. Same turbacje z głowy ślatują ci na mnie. Nie godej, widzę przez echt, co ci się darzy, choby ci skrzotek są. Sztramski Jancuk od Georgia Armaniego, albo Karla Lagerfelda, Białochymda, Buxfield, albo Wączanka, Binder, Wilsur, Szczewiki, no chyba Bata, co już nie wspomnał o Bukszoku, Rolek, albo inny pewnikiem Filip Patek. Nie, to ino Jacques Le Mans, odpowiedział Jan Korniery. No toż nie miarkuję. Urodziło mi się dziecko, synecek. Jezderkusie, hopie, toż to każdy inkszy hop byłby rod, hoby mu w to fliger funął, miałby mocka uciechy i że mu się na stare lata udało prasknąć tora. Przeca to można już w ostatni szóz. Inksze hopy mieliby można i srogo uciecha. No Pierunie, nie poradza zmiarkować, po jakiemu ty się nie radujesz, skuli czego jesteś taki markotny? No bo wiesz, Eugen, ja jeszcze muszę o tym wszystkim powiedzieć mojej babie. Eugen z Pnioków.